Vinnumansal er ólíðandi og verður að uppræta en eftirlit er alltof lítið að mati verkalýðsfélaga. Framkvæmdastjóra starfsmannaleigu blöskrar að sjá með meðferðina sem sumt starfsfólk þarf að þola. Lögreglan á Norðurlandi eystra felldi í dag niður mál á hendur 6 blaðamönnum og einni konu sem sökuð voru meðal annars byrlun og dreifingu á kynferðislegu myndefni. Niðurstaðan verður að öllum líkindum kært til ríkissaksóknara. Forseti Palestínu biður ríki heims að hætta að senda vopn til Ísraels. Ráðamenn Ísrael neitaði að gangast við kröfum bandamanna sinna vopnahlé við Hezbollah í Líbanon. Hraunsýni úr 4 eldgosum á Sundhnúksgígaröðinni eru afar ólíka gerð. Það gerir enn vandasamar að spá fyrir næstu gos, segja vísindamenn. Alþjóðlega kvikmyndahátíðin RIFF verður sett í Háskólabíó í kvöld. Á 400 kvikmyndir verða sýndar á hátíðinni og við heyrum í heiðursgestinum. Leikkonunni Nastassju Kinski í fréttatímanum. Komið sæl. Framkvæmdastjóra starfsmannaleigunar NTP blöskrar að sjá aðbúnaðinn sem sumir starfsmenn starfsmannaleiga þurfa að búa við hér á landi. Hann telur eftirlit ekki nægt. Hjá starfsmannaleigunni NTP starfa 30 manns þegar að mest er og þá aðalega í málmiðnaði og viðhaldi á framleiðslubúnaði en stöku sinnum byggingariðnaði. Öll verkefni starfsmannaleigunar eru á Austurlandi og Húsavík. Á þriðjudag fjallaði Kveikur starfsmannaleigur. Þar mátti sjá að víða væri pottur brotinn og starfsmenn oft snuðaðir laun eða byggju við óviðunandi aðstæður. Framkvæmdastjóri NDP segir sér og sínum viðskiptavinum hrylla við að sjá meðferðina sem sumt starfsfólk þarf að þola. Það er þörf á sem bransa en það er engin þörf á að koma illa fram í fólk. Mér þykir erfitt að starfa í bransa sem hefur þetta orðspor á sér og ég hugsa alveg til því stundum að bara sleppa því. Í Kveik var tekið dæmi starfsmann sem fekk 2230 krónur á tímann í dagvinnu. Jón Páll segir lágmarksgreiðslu hjá NTP vera 3000 krónur á tímann. Við drögum engan kostnað af starfsfólki. Það er bara, mér finnst það mjög hallærislegt að vera að draga eitthvað tilgerðan kostnaði sem maður sá í umfjölluninni þannig. Og hvað þá að láta fólk búa í einhverjum, bara, ætla að fá að segja, rottuholum? Mikið sé lagt upp úr því að starfsfólk dvelji í viðunandi húsnæði. Þá sé séð til þess að engir þurfi að deila herbergi, þó vissulega deili einhverjir húsnæði. Versti kosturinn sem þó bara mjög flottur, það var hérna gamalt hótel sem var keypt fyrir austan, sem bara búið útbúa mjög vel. Verkalýðsfélög innan ASÍ og Samtök atvinnulífsins segja vinnumansal ólíðandi og það verði að uppræta. Verkalýðsfélög gagnrýna að bæði ríki og sveitarfélög semju við fyrirtæki án þess að hafa nokkuð eftirlit með kjörum eða aðbúnaði starfsfólks. Í þætti Kveiks var spjótunum beint að höfuðborgarsvæðinu, en það er ekki þar með sagt að vinnumansal eða misneyting sé ekki vandamál víðar. Málin koma yfirleitt upp við reglubundið eftirlit verkalýðsfélaganna og eru einna helst í byggingariðnaði og ferðaþjónustu. Stundum ekki til eins og ráðningarsamningar, fólk jafnvel ekki með launaseðla og það sem verra í þeim tilvikum sem við rannsökum síðan áfram, að þarna jafnvel verið að borga undir lágmarkslaunum sem eru nú ekki há í dag og það verið að stela þeim líka. Finnbogi segir nokkuð að verktakar sveitarfélaga út á landi nýti sér starfsmannalegur. Skýrari innkaupareglur vanti svo verkkaupin, sveitarfélagin, viti við hverja þau eru að skipta við. Í dag var haldin ráðstefna vinnumansal í Hörpu. Þar voru meðal annars fulltrúar verkalýðsfélaga, samtaka atvinnulífsins og lögreglu. Finnbogi segir ljóst hvar ábyrðin liggi. Við náttúrulega viljum byrja því að vísa ábyrðin algjörlega á stjórnvöld í landinu. Það hefur verið farið í miskunnarlausan niðurskurð á öllum eftirlitsstofnunum sem geta beitt viðurlögum. Nú það var skorað á stjórnvöld á Alþingi í morgun að stíga fastar til jarðar gegn vinnumansali, allt samfélagið kall eftir því. Ríkisstjórninni hefur mistekist fullkomlega að tryggja lögreglunni, skattinum og vinnumálastofnun bólmagn til að sinna þessum málum sem skildi. Hjá lögreglunni og höfuðborgarsvæðinu eru til dæmis bara 3 stöðugildi sem rannsaka mansal og lögbrot gegn launafólki. Það segir allt sem segja þarf. Það eru 6 ár liðin frá því að ríkisstjórnin boðaði aðgerðir en skilaboð ríkisstjórnarinnar núna að brot hafi afleiðingar er algjört fyrsta skref.
lágmarkskrafa og ég skora á hæstvirtan dómsmálaráðherra að tala skýrt í þetta sinn. Við verðum að stíga miklu fastar niður hvað varðar vinnumansal og mansal almennt á Íslandi. Við þurfum að klára uppfara aðgerðaráætlun og hrinda hann í framkvæmd. Ég kalla eftir því að stjórnvöld stígi fastar niður. Ég held að allt samfélagið sé að krefjast þess og við eigum að hlusta og bregðast við. Og þá að öðru. Blaðamaður sem var til rannsóknar hjá lögreglunni Norðurlandi eystra í svokölluðu Birlunarmáli segist að ekki koma sér á óvart að málið hafi verið fellt niður. Það sé hins vegar með ólíkindum að lögregla reyni að strá efasemdarhræjum í gegnum fordæmalausa Facebook-færslu. Lögreglan á Norðurlandi eystra tilkynnti í dag að rannsókn á meintri Birlun, afritun á upplýsingum af síma og dreifingu á kynferðislegu myndefni hefði verið fellt niður. Sjö sakborningar voru í málinu, sex blaðamenn og fyrrverandi eiginkona Páls Steingrímssonar sem kærði þau til lögreglu árið 2021. Að það búið að nota þessa lögreglurannsókn sem afsökun til þess að saka okkur alls konar ótrúlega hluti og haldinni opinu svona lengi að þá hefur verið búið til eitthvað svona þrep fyrir þetta fólk að stíga upp á og gefa þeirra samsæriskenningum einhvers konar lögmæti. Niðurfelling málsins komi hins vegar ekki á óvart. Blaðamannafélagið lýsir rannsókninni sem tilefnislausri og segir í yfirlýsingu að lagt verði mat á hvernig brugðist verði við. Sem betur fer er það útkljáð núna að blaðamenn mega taka móti gögnum, vinna efni upp úr gögnum án þess að það leiði til þess að þeir verði ákærðir fyrir að vinna vinnuna sína. Í færslu lögreglu segir meðal annars að það sé afstaða hennar að allir sakborningar í málinu gætu hafa sýnt af sér sakmengt athæfi. Hún er raunin að segja að þeir hefðu jú geta verið sekir en ekkert í rannsókn okkar sem að getur stutt við það. Og það er ótrúlegt að lögreglan skuli halda áfram einhvern veginn að reyna að sá okkur efasendafræðum heilindi fjölmiðlafólks. Ég held að ég geti fullist að þetta sé bara algjört einstæmi að lögreglan skuli fara fram á samfélagsmiðla með mörg hundruð orða yfirlýsingu og reifun á einhverju máli sem að hún búin að komast að niðurstöðum að bara sé ekki mál. Eva Hauksdóttir, lögmaður Páls Steingrímssonar, segir margt athugavert í rannsókn lögreglu og að niðurstaðan verði að öllum líkindum kærð. Lögreglan neitaði að tjá sig þegar eftir því var leitað. Bandamenn Ísraels kalla eftir vopnahlé á landamærum Ísraels og Líbanon, en forsætisráðherra Ísraels segir að árásum verði haldið áfram af fullum þunga. Put out a statement for 21-day ceasefire along the Israeli-Lebanese border. We're able to generate significant support from Europe as well as the Arab nations. Evrópusambandið, Bretland, Þýskaland, Katar og sjö önnur ríki stóðu að tillögunni. Forsætisráðherra Ísraels hafði þetta að segja þegar hann lenti í New York í dag. Netanyahu átti að halda ræðu á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í dag, en frestaði för. Búist er við að hann taki til máls á morgun, en það hefur ekki verið staðfest. Forseti Palestínu nýtti sinn ræðutíma til þess að biðja alþjóðasamfélagið að hætta að senda Ísrael vopn. Jarímati harbin shamila wa ibada jama'iyya. Minst 15 voru drepin á Gaza í dag og 72 í Líbanon. Athygli vekur að fleiri en 30.000 hafa flúið frá Líbanon yfir til Sýrlands, en hinga til hefur straumurinn verið í hin áttina. Hezbollah samtökin halda líka áfram árásum á Ísrael. Ekki er vitað mannfall þar síðustu daga en frá 7. október hafa 26 almennir borgarar verið drepnir í árásum Hezbollah og 22 hermenn fallið. Hann er sagt í sérsli bæð. Hann er tók sann að bama hætt að ítti bæð sérli. Bama hætt við þekka sérli. Hafi einhver haldið að hraunið sem komið hefur upp úr gosunum við Sundhnúksgíg sé eins að gerð,
þá er það öðru nær. Það gjör ólíkt eftir gosum. Þetta kemur fram í nýjasta tölublaði hins virta tímarits Science. Vísindagreinin var birt klukkan 6 á VF Science. Höfundar eru 20 vísindamenn í Frakklandi, Veðurstofunni og á Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands sem leiddi rannsóknina. It's good to have the recognition from the wider community that's of the work that we've been doing here and the importance for not only Iceland but understanding volcanoes around the world. Ógrinn af hraunsýnum hefur verið safnað úr öllum eldgosunum á Sundhnúkaskigaröðinni. We were expecting to see the same composition of lava wherever we went in the lava flow. Sýnin eru greind í örgreini hjá Jarðvísindastofnun og þar kemur í ljós efnasamsetningin og byggingalagið. What we found is that when we collect a lot of lava samples, we see there's a lot of chemical variability and that's really telling us that the lavas aren't being supplied from a single big open magma reservoir. We've got several magma lenses in the crust that are all somehow interacting with each other to produce these eruptions. Hér sést þversnið frá yfirborði jarðar og niður í möttul. Til vinstri sést að kvikan sem kom upp í gosunum í Fagradalsfjalli kom alla leið af mörkum jarðskorpunnar og möttulsins. Til hægri undir Svartsengi er hið margum talaða kvikuhólf og kvikugangur upp frá því. Í stað fremur einfaldrar efnasamsetningar kvikunar í Fagradalsfjalli, þá kom fjölbreytileiki kvikunar sem upp hefur komið í Sundhnúkaskigaröðinni á óvart. Í fjórum eldgosum frá desember til maí var kvikan ólík í hvert sinn, þótt hún kæmi upp úr sama kvikuhólfi. There's some complexity there and that's maybe why the eruptions have been bigger over time, they've been changing in duration and telling us that they might be hard to predict in the future. And what we understand about Icelandic volcanoes is used as a blueprint to understand how volcanoes work in general across the world. And so maybe these eruptions are giving us a new insight that we haven't seen before and can be applied to other volcanic systems. Kristín Benediktsdóttir, prófessor við lagadeild Háskóla Íslands, var kjörin umboðsmaður Alþingis til 4 ára á þingfundi í dag. Atkvæðagreiðslan var leynileg og fékk Kristín 38 atkvæði, 2 þingmenn sátu hjá. Hún tekur við af Skúla Magnússoni sem er á leið í Hæstarétt. Kristín er fyrsta konan til að gegna embættinu. Fyrstur var Gaukur Jörundsson frá 1. janúar 1988, Tryggvi Gunnarsson tók við 1998 og Skúli árið 2021. Kristín lauk embættisprófi í lögfræði frá Háskóla Íslands 1999 en hún hefur einnig lokið burtfararprófi í fiðluleik frá Tónlistaskólanum í Reykjavík og stundar nám í fiðluleik í Hollandi. Sýnileiki lögreglu er lykilatrið í öllu forvarnarstarfi bæði í raunheimum og netheimum, segir norskur rannsóknarlögreglumaður hjá Kripos. Norska lögreglan notar samfélagsmiðla í síauknumæli. Þetta eru dæmi störf norsku netsveitarinnar sem fjallað var á norrænni ráðstefnu velferð barna og ungmenna í Hörpu. Det jo som at folk jo til stede både i det fysiske rom og på nett. Folk i dag jo, man lever jo livet sitt begge steder, og da det jo viktig at politiet også til stede, at vi ikke bare ute i den fysiske verden, men at vi også på internett. Netsveitin nokkuð stór. Þar eru lögreglumenn sem hafa það atvinnu að spila tölvuleiki við ungmenni og spjalla við þau í gegnum leikina og aðrir reyna að ná til yngsta hópsins á TikTok og til foreldrana á Facebook, svo dæmi séu tekin. Det jo en mulighet til å være synlige, og vi kan komme ut med ulike budskap, sånn at når vi har noe viktig vi... Þetta hefur þó reynst umdeild nálgun þar í landi og fólk að grýntað skattpenningar þess fari í dansandi lögreglumenn á netinu, en Lúne segir að með þessu sé hægt að ná til 2000 einstaklinga á skömmum tíma. Þá talið þetta vel inn í umræðuna hér á landi, þar sem kapp nú lagt á að bæta forvarnir í ljósi aukins ofbeldis meðal ungmenna. Hún segir samstarf ólíkra aðila skipta mestu máli og að fólk geti nálgast lögregluna með auðveldum hætti. Jeg tror nok situasjonen i noen deler av Norge, i hvert fall kanskje Oslo, kan sammenlignes litt med noe av det du beskriver. Det ikke sikkert vi når akkurat de ungdommene som utøver den volden. Det ikke sikkert de så mye på nett, men kanskje vi kan nå ut til foreldre og til andre i nærområdet, sånn at vi sammen kan bekjempe dette. Friðrik X Danakonungur lagði í dag hornstein að endurbyggingu kauphallarhússins í Kaupmannahöfn, öðru nafni Börsen.
Helmingur þessara 400 ára gömlu byggingar brann þann 16. apríl síðastliðin. Strax þá var því lofað að byggingin yrði endurbyggð. Fyrsti formlegi áfangin í þeirri uppbyggingu var í dag. Friðrik lagði hornstein að endurnýjun þess hluta sem brann. Inni í steininum er jafnframt tímahylki með einkennandi hlutum fyrir árið í ár sem og forsíðu dagblaða frá í dag. Það á að opna eftir 100 ár. Og kulturarven kan bare noget helt særligt her, fordi den er så tydelig. Altså, det har særligt at gøre med den her standardisering og enshed, som globaliseringen også bidrager med. Der har vi altså brug for de der ting, der er tydelige, kun findes netop her i verden, er på det her sted. Ingen er i tvivl om, hvor de befinder sig, hvis de ser børsens tårn. Og det er en vigtig og en stærk følelse for os mennesker. Alþjóðlega kvikmyndahátíðin RIFF hefst í Háskólabíó í kvöld. Þetta er í 21. sinn sem hátíðin er haldin. Nú Haukur Hólm, okkar maður, er mættur í Háskólabíó. Já, hvað ber hæsta hátíðin í ár, Haukur? Já, nú kannski svolítið erfitt að segja hvað ber hæst. Já, þetta er svo marga myndir. Það eru sýndar á 400 myndir. Það eru á 30 heimsfrumsýningar, 36 norðurlandafrumsýningar. Það eru kvikmyndir frá öllum heimshornum, bæði kvikmyndir í fullri lengd og stuttmyndir. Og þess má geta að síðan er kynjahlutfall kvikmyndaframleiðandana eða kvikmyndagerðamannana jafnt. En það má kannski segja að hæst beri kannski heiðursgestur hátíðarinnar sem er Nastasia Kinski, þýska leikkonan sem að þrátt er að vera ekki mjög gömul á að baki yfir 60 kvikmyndir. Hún verður heiðruð fyrir ævistarf sitt hér í kvöld og hún er að koma til Íslands í fyrsta sinn og hún sagði að það væri mikil gleðistund. It was always where I wanted to go. The northern lights, the nature, the volcano, the people. Yeah. And now you're here. Yeah. Þrátt fyrir að vera rétt rúmlega 60 á hinn þýska Natasja Kinski yfir 60 bíómyndir á baki og þar á meðal margar þekktar myndir. Hún byrjaði sem fyrirsæti á táningsaldri í heimalandi sínu en 14 ára lék hún í sinni fyrstu kvikmynd. What was it like starting out as a young girl in this business? 12, 13. It was a chance for me. A good one. A good one? Yeah. You've done some very famous films, Tess, Paris, Texas, Cat People, One from the Heart, and many, many more. Do you have a favorite? Probably Tess was my most around, a new beginning for me, a real life in art, and as a person, probably. But the other films too, so. Á unga aldri vann Kinski með mörgum að þekktustu kvikmyndaleikstjórnum eins og Wim Wenders, Roman Polanski, Francis Ford Coppola, Wolfgang Petersson og Paul Schrader, svo fáeinir séu nefndir. All big in their own way, yes. Were they very different characters to work with? Of course, yeah. Difficult to work with? Very good. Natasja ólst upp á Ítalíu og talar 5 tungumál reiprennandi. Hún hefur tilnefnd til fjöldaverðlauna og hlotið þau mörg og segist hún stolt af öllu saman. Are you working on some new film now or what's working on something interesting? Yeah, but I cannot. It's a secret. Speak. Yeah. Eins og fyrr segir hún heiðursgestur RIFF og segist hlakka til að hitta kollega sína. But I want to tell you a secret. Yeah. I also want to do interviews. Okay. Ég held við látum það viðtal hins vegar bíða betri tíma en síðustu gestirnir eru svona að kaupa sér popp og kók og eru að fara inn í salinn því að það er verið að starta hátíðinni með opnunarmyndinni sem er elskulega eða elskling eftir Lilju Ingólfsdóttur sem er íslensk-norsk kvikmyndagerðarkona en hátíðin RIFF stendur til 7. oktober. Takk fyrir þetta Haukur Hólm fréttamaður staddur viðsetningu RIFF í Háskólabíói. En Urður Örlygsdóttir, hvað ætlið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Herri, við ætlum að halda áfram að fjalla vinnumansal og misneytingu á íslenskum vinnumarkaði. En svo kom fram hérna áðan, þá hefur lítið þokast áfram í þessum málum síðustu ár. Og við ætlum að krefja Guðmund Inga Guðbrandsson, félags- og vinnumarkaðsráðherra, svör við því hversu hún hefur gengið svona hægt. Og með honum verður Maj-Britt
Hjördís Brím, lögmaður á vinnumarkasviði samtaka atvinnulífsins. Mm-hmm. En við verðum líka á RIFF því við ætlum að fjalla bönnuðustu mynd allra tíma, japanska kvikmynd. Þannig við sem ekki kastleysa eftir. Takk fyrir þetta, Urður. Og við ætlum eins og á venjulega á þessum stað að lítið til veðurs. Það tiltölulega átaka lítið veður í kortunum fyrir helgina. Þótt vissulega verði úrkomi vart í flestum landshlutum og þá sérstaklega þegar líða tekur á helgina. Hitatölur verða nokkuð hauslegar og frá því að vera rétt yfir núlunu norðanlands að deginum í það bil 10 stiga hita sunnanlands þar sem best lætur. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigur Björnsson sér í kvöld. FH og Valur hafa ákveðið að sameinast Kaplakrika sem heimavöll beggja liða þegar riðlakeppni Evrópudeildarinnar í handbolta hefst 15. október. Afturelding og Keflavík berjast á laugardaginum sæti í bestu deild karla í fótbolta. Og við hittum Daniel Inga Egilsson, Íslandsmethafa í langstökki sem flytur á næstu dögum til Svíþjóðar. Hann ætlar sér stóra hluti í framtíðinni. Íþróttir hér eftir fréttir. Og áður ef við kveðjum ykkur þáttu að riða upp helstu atriði þessa fréttatíma. Vinnumansal ólíðandi og verður að uppræta en eftirlit allt of lítið að mati verkalýðsfélaga. Framkvæmdastjóra starfsmannalegu blöskrar að sjá meðferðina sem sumt starfsfólk þarf að þola. Lögreglan á Norðurlandi eystra felldi í dag niður mál á hendur 6 blaðamönnum og einni konum sem sökuð voru meðal annars byrlun og dreifingu á kynferðislegu myndefni. Niðurstaðan verður að öllum líkindum kært til ríkissaksóknara. Forseti Palestínu biður ríki heimsum og hætta að senda vopn til Ísraels. Ráðamenn Ísrael neita að gangast við kröfum bandamanna sinna vopnahlé við Hezbollah í Líbanon. Hraun sýni úr 4 eldgosum á Sundhnúksgígaröðinni eru afar ólíkar gerð. Það gerir enn vandasamar að spá fyrir næstu gos, segja vísindamenn. Þessum fréttatíma að ljúka og nú koma íþróttum, veðri og svo að Kastljós. Næstu fréttir í útvarp á sjónvarpi klukkan 10 í kvöld, en nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og þið meðir ekki alltaf senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofu virni, við ætlum að setja gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Endurtekið. Nýir þættir sem fjalla hringrásarhagkerfið, þar sem hlutir og hráefni fari í hring og einsmanns rusl verður annarsmanns fjársjóður. Minni matarútlát. Mataraktivistin Sunníva Guðmundsdóttir Mortensen gefur áhörundum góð ráð hvernig hægt að nýta allskyns hráefni úr umhverfinu í matarútlát.